SMP, SMA. Cubolah. Adi tadi, Adi masuak nak? Adi masuak nak? Lah maleh. Kalau iyo harus banyak, itu pakai musik banyak. PDKT. PDKT. Sejak bila pandai merokok? Bukannya terakhir. Keluar ke sebut? Boleh. Kau tu takut lah kau. Takut lah terima lah, usah ringan lah. Mimpi buruak kato saban, nan elok juo kato manih. Ya. Oh, ya. Ya. Oh, ya. Ya. Oh, ya. Ya. Oh, ya. Ado rundiang nan ka disampaian. Siang tak namuah rasa nan, malam sangat diunggang, nan manjadi buah angan. Pado wakatu iko kini, ado rundiang ka disampaikan, kato sapatah ka dikambang, danga dek Panglimo denai curaikan. Ampun baribu kali ampun, ampunkan denai malah dek Tuan. Basusun jari kapalo, jari 10 nan denai susun. Apo sabab jo karano, imbau bakcando musuah manyarang, nak tanang darah di dado, dek Tuan tolonglah. Barajo babandiang jo denai, sadun saribai nan elok budi, sangajo denai datang kamari, mambaok niaik. Ando salangkah turun tanggo, lapeh rundiangan panjang, mambaok adaik jo limbago, caro barisi. Makanlah siriah nan sahalai, langkok sadah nan jo pinang, kunyik bakasek nan jo sampai. Panjang. Rajo nan panjang, jo susah. Tuan tambah. Rila jo maaf dari rundiang si sadun kok salah. Baca ah. Panjang, namo mananang lauik api, walau maniti mato padang. Lah jangko hati den rusak, lah pakai iman den sumbiang, dek parangai rajo babandiang. Ini baitu malah dek Panglimo. Jikok di badan diri den, niaik di ati alah manyatu, baralun padai saratan basumpo galombang barek. Lawik manggilo ka den hadang, babo ka sasai badan diri. Dek ka turiak, kawan. Turiak. Turiak. Eh, dia nak kecek turiak katonyo, eh. Jan elok tuan kecek turiak lai. Eh, cakap elok tu. Dek ka turiak lai nampak dak? Oh, pandai ka. Pandai ka turiak tu di tampek yang nampak tu. Ayo. Inyo motota jo mimi tadi tu. Aku lah caliak tu. Ayo tu nampak ni. Aku lah tanyo ka elok tu. Ah, iyo. Iyo, jaleh tu. Turiak! Turiak! Jaleh lah, Kion. Raso-raso iko, bah. Ah, itu lo. Di bawah sana. Itu mano tangah lambeh, Leh? Kaba banyak kini, Pak. Kaba banyak. Yo. Ah, kaba. Yo. Kaba baralek. Kaba baralek. Itu rajo nan panjang tu, ah. Nan lah duo puluah bini, ka babini pulo ciek lai. Awak nan ka dapek rajo. Yo. Yo. Ah, kaba nan kaduo. Ah, kaba nan kaduo. Yo. Ah, tu urang gadang tu batamu jo awak lagi tu, ah. Urang gadang batamu jo awak. Yo. Ah, sia lo urang tu? Yo, urang gadang. Urang gadang. Urang gadang nyo. Yo. Gadang Sangui. Gadang daripado Sangui. Oi, gadang Sangui. Iyo, biaso kita. Tibo sabalah, urang biasonyo lah diambiak dulu, mah. Tingga ciek sabalah. Aja buat tampeknyo lah, nak. Simpang tigo kelok duo tu ni nanti, ah. Simpang tigo kelok duo. Tu, simpang tigo kelok duo. Apa ni? Ah, di ma simpangnyo? Hah? Di ma? Lupo lo den simpang mah. Ah, jalan lai tahu. Ah, jalan lai. Ah, cubolah, adik, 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 ah. Ah, manyo? Apo? Wah, wah. Weh, wah. Sako den ko lah ula tadi tu, eh. Alamak, loncek-loncek tu den. Jauah tu. Ah, ndak, setiap hari. Setiap hari tu. Ayo. Ha, ha, ko ni simpang tigo kan? Yo. Antah ka kida, elok antah ka kiri, ko ah. Kida antah ka kiri. Apa ni? Ka ma nan iyo? Ka kida, ka kiri nyo lo. Bo. Kida ka kiri. Ah, ka kanan lah, ndak? Ah, luruih je lah awak, nah. Luruih? Yo. Ah, jadi. Tapi manuruik sini, yo. Urangnyo gadang. Ah, iyo, caliak bana tu nyo. Ah, jadi dia pun dah. Kancang empat ni. Yang pegang duit tu adalah ni, jadi. Ado gigi dia tu, ado bagi nomor dia. Kok masih serak? Ah, sudah selesai tu, enggak? Caliak petang tu. Iyo, sabana inyo. Kamu yang sawah, ye. Yo. Batuntun batang padi. Ha. Karano awak dubalang. Amak lah suruh pulang. Dia pulang. Untung mama bukan cincin. Adi tadi jawab dia apa? Ini, Bang. Aden ka batanyo lu, aden nyo ka batanyo. Iyo lu. Ha, di. Awak dana. Ha, keceknyo kan. Baduo, bari luruih diri batanyo, adok pandeka. Iyo bana pandeka bakecek urang, indak panakuik, namuah mauncang isi paruik, namuah mangarang. Alun manang. Itu bana kami. Mano panglimo banda dalam, pisuruah rajo nan panjang. Sia ka malawan ka den sakiak, sia lai pandeka. Nan tasuruak, sia ka dicaliak. Tasuruak tu sia ka dicaliak. Ah, taruih baru mainnyo. Ayo, ayo. Manolah pandeka nan baduo, mangkonyo den datang kamari manyampaikan pasuruan. Lamo-lamo kito di siko. Ha, elok kito di siko ajo jalan. Ha, jadi.